My is it in uitdaging, uitdaging omdat ik drum met één arm. Dat komt omdat ik 10 weken te vroeg geboren ben. Daardoor heb ik een hersenbloeding opgelopen. En die hersenbloeding heeft ervoor gezorgd dat ik een halfzijdige verlamming in mijn lichaam heb. Nou, ik heb zoiets van, ja, een beperking hoeft geen beperking te zijn. Ik hoor heel veel om me heen van mensen die ja, iets heel graag willen, maar het denken niet te kunnen omdat ze iets mankeren, of lichamelijk of geestelijk. Ja, en daar wil ik toch heel graag het tegendeel van bewijzen. En ja, mijn credo is altijd: zonder strijd geen overwinning. Dus ja, ik heb er toch een weg in proberen te vinden. Dus toen ben ik op onderzoek uitgegaan van: zijn er misschien meer drummers die hetzelfde hebben? En toen kwam ik op de drummer Rick Allen van de Engelse band Def Leppard. En die heeft helemaal geen linkerarm. Dus die doet het sowieso al met één arm. En hij is daar wereldberoemd mee geworden. Dus ja, dat heeft iets in mij getriggerd. Dat ik dacht van: ja, weet je, als hij het kan, dan kan ik het ook. Kinst dan nou ek alle ritmes spylje? Nou, ik denk niet alles, maar met mijn eigen mindset denk ik dat natuurlijk wel dat ik het kan. Maar dat is natuurlijk oefenen, oefenen, oefenen en daar je eigen weg in vinden. Omdat ik natuurlijk ook maar één stok heb.